Lŏm kơkuh bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang tơlơi khăp ing, kơmơi mơdung tơlơi yet lĕ ruă ruê ră anai ƀing Yuan hăng tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp kơ arăng, hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng amăng anŭn tơlơi hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih tui duah sem mă bruă hăng tơlơi hră ar hăng tơlơi đăp năng. Yua kơ anŭn tơlơi anai lĕ phrâo ƀing ñu mă krư̆ xét xử pul ƀing Yuan ñu, yua dah bruă anai lĕ phát tán Facebook, yua hăng tơlơi ñu lĕ pơdah hăng tơlơi mă lŏn ala, ƀôdah hăng tơlơi đaŏ ñu kĕ kri, yua anŭn pô anai lĕ mă ñu yua Nguyễn Hoàng Nam. Mă krư̆ gơ̆ phak xử án 8 thŭn. Yua anŭn tơlơi 8 thŭn lĕ pô sơkai Nguyễn Hoàng Nam anai lĕ ƀu tŭ ư ôh, kơ ñen tơlơi soh anai lĕ ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Yua hơget ñu ƀu ñen tơlơi soh, amăng lŏn čar Việt Nam lĕ hmâo tơlơi rơngai. Tơlơi phiăn kơ ană mơnuih tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do họp leh. Yua hơget lĕ pô anai yua hăng Facebook đôč, chia sẻ ƀôdah hăng tơlơi yet lĕ đăng đĭ čih đĭ hiư̆m pă. Ñu mă krư̆ xử 8 thŭn. Yua anŭn tơlơi 8 thŭn anai lĕ pô sơkai anai ñu thâo hơdră laih dơ̆ng hăng tơlơi sơkai anai mă bruă ƀu hmâo soh tơlơi phiăn ôh. Samơ̆ kơnuk kơna Việt Nam lĕ sơkai anai lĕ jing Nguyễn Hoàng Nam anai lĕ jing soh tơlơi phiăn chống phá nhà nước của Đảng ñu lĕ. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi phiăn anai met wa. Và không có luật sư. Ngày 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang mở phiên tòa sơ thẩm xét xử ông Nguyễn Hoàng Nam với cáo buộc phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam theo Điều 117 của Bộ Luật Hình sự. Bà Lâm Thị Yến Trinh, vợ Anŭn anai tơlơi anai lĕ theo Điều 111 kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi geh găl ñu djơ̆ mơ̆ng luật anai lĕ, djơ̆ luật anai tơlơi phiăn ñu hiư̆m pă. Hlơi dưm tơlơi phiăn anai, chính Đảng Cộng sản Việt Nam yơh tự đề ra luật anai yơh, ƀu brơi ană ƀuôn sang thâo tơ ñu, pơdah kơ bruă tơlơi sat tơ ñu ôh. Laih hlơi pơkơdơ̆ng tơ ñu, laih tơ ñu či mă krư̆ hăng tơlơi kiaŏ tơlơi phiăn ñu. Anŭn anai mơni pơanăp met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ƀing Yuan ñu anŭn tăm yơh, ƀing tơpul ñu tŏ mơ̆ng prăp met, tŏ mơ̆ng blan anai. Truh mơni pơanăp či hmâo tơlơi rŭng prŏng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam yua dah kơ tơlơi phiăn tơ ñu ngă ƀu djơ̆ hăng tơlơi ană mơnuih ƀuôn sang. Laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi phiăn quốc tế ñu kăn mŭt lĕ mơ̆n. Yua anŭn ƀu hmâo ôh tơlơi phiăn, ƀu hmâo ôh tơlơi geh găl hiư̆m pă ană ƀuôn sang mơnuih kơ Yuan trong nước Việt Nam ñu hmâo tơlơi hơdip lĕ. Anŭn tơlơi anai ta ruă ruê, ta ruă ruê ta ană ƀuôn sang Đêga ta hăng Yuan ta ñu phara. Yua hơget Đêga ta lĕ ñu bóp méo tăm ñu ƀu brơi ta hư kang sam ta lĕ kơ ôh. Yuan ñu hiư̆m pă, Yuan ñu kiăng plih đảng hmâo đa đảng đa nguyên, đa đảng đa nguyên ñu kiăng. Lĕ ƀu kiăng ôh kơ đảng Cộng sản anai, ñu đảng Dân chủ, kơ tơlơi Dân chủ ñu kiăng. Cộng sản lĕ mơnuih ƀuôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn grăp hrơi tăm yơh, kơ tơlơi ñu tui pơduah mă. Ih yua Facebook ñu krăp Facebook mă, ih yua YouTube ñu krăp YouTube. Sem lăng, laih thông tin ih ƀu hmâo yua ih kơnơ̆ng chia sẻ mơ̆ng arăng đôč, ăt ñu mă mơ̆n. Yua anŭn pă, hiư̆m pă lĕ tơlơi pơmĭn kơnuk kơna đảng Cộng sản anai hăng ñu ană ƀuôn sang ñu kơjăp mơ̆n, ta sem lăng mơ̆ng anai pơanăp. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ ană ƀuôn sang kơ ñu rŭng. Lĕ ruă ruê anai, mơi brơi ruă lăng tui anai. Trang mạng xã hội để xúc phạm, lăng mạ. Theo lời bà Trinh, trong phiên tòa, chồng bà phản bác các cáo buộc, nói rằng chỉ chụp hình những người hay lăng mạ và trêu chọc ông rồi đưa lên Facebook. Bình luận về phiên tòa, ông Phil Robertson, phó giám đốc phân ban châu Á của tổ chức theo dõi nhân quyền Human Rights Watch, nói trong tin nhắn gửi RFA ngày 11 tháng 12 rằng ý tưởng vô lý của chính quyền Việt Nam về thế nào là tội được thể hiện rõ ràng qua bản án 8 năm tù quá đáng dành cho Nguyễn Hoàng Nam chỉ vì anh ta đã đăng những quan điểm mà chính phủ không thích trên Facebook. Nhốt người trong nhiều năm vì bày tỏ quan điểm một cách ôn hòa là điều mà các chế độ độc tài nhỏ mọn làm, và cho thấy chính phủ Việt Nam đã thiếu sót một cách thảm hại như thế nào trong việc đáp ứng các nghĩa vụ tôn trọng. Yua anŭn kơ Robertson anŭn lĕ ñu lên án Việt Nam ƀu hmâo kơ tơlơi đăp năng laih dơ̆ng kơ tơlơi djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ôh. Yua anŭn sơkai Hoàng Nam anŭn lĕ kơnơ̆ng đăng đĭ Facebook ƀôdah mă rup hăng tơlơi anŭn đôč pap ñem ruah. Mă rup tơlơi ruă ruê kơ tơlơi soh sat tơ ñu, lĕ mă đĭ rup ruă ruê anŭn sơkai chống phá chống đảng tơ ñu. Yua anŭn ñu hil, anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ sem lăng lĕ dơ̆ng. Nhân quyền. Đại diện tổ chức theo dõi nhân quyền kêu gọi chính phủ Việt Nam trả tự do cho ông Nguyễn Hoàng Nam ngay lập tức và phải chấm dứt chiến dịch sách nhiễu những người tín đồ Phật giáo Hòa Hảo không chịu sự kiểm soát khắt khe của nhà nước. Ông Joseph Benedict, chuyên gia vận động cho không gian dân sự khu vực châu Á Thái Bình Dương của Civicus, nói với Đài Á Châu Tự Do qua tin nhắn như sau. Bản án 8 năm tù dành cho nhà hoạt động tôn giáo Nguyễn Hoàng Nam về tội tuyên truyền chống nhà nước là quá đáng. Nó nêu bật sự trừng phạt nghiêm khắc mà các nhà hoạt động ở Việt Nam phải đối mặt và những nỗ lực không ngừng nghỉ của chính quyền nhằm bịt miệng những cá nhân có quan điểm chỉ trích hoặc bất đồng chính kiến. Với tư cách là thành Yua anŭn tơlơi hăng lu mơ̆ng thế giới anai arăng lên án chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Mă bruă laih dơ̆ng ƀu năng ôh kơ tơlơi krư̆ ană mơnuih. Pluh tơm thŭn ñit ñu hơnai mơnuih Đêga ta lĕ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ƀu khĭn pơpư̆ hlư̆ sa mơta hlư̆ ôh. Djă điện thoại ñu thu điện thoại, kơnơ̆ng Yuan ñu lĕ ñu ƀu dưi thu điện thoại. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă lĕ, ñu mă điện thoại kơ ta yơh. Tăp năng ñu iâu ih nao pơ xã, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh lĕ, hiư̆m pă. Ñu iâu ih nao lĕ, ƀu hmâo hrăm ar ôh. Ñu iâu ih mơguah, ih nao mơguah, dah ih ƀu nao ñu lĕ ih chống đối. Ih ƀuh yơh. Pơ si thâo nao, pơ nao lĕ hmâo hrăm ar kơ nao, ƀu hmâo hrăm ar ôh, kiăng nao mơ̆. Pơ ih ƀu nao lĕ chống đối, tăp năng ñu. Ƀuh ih ƀu nao tăm hiư̆m pă ñu puh nao tơhan tăm ƀing an ninh, ƀing cơ động. Ñu weng tiar tơmă tăm yơh. Ƀơi anŭn anai ñu ngă ană ƀôn sang ta lă ta pô, ƀu hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ôh. Tơdah ñu kiăng mơi arăng ñu hmâo giấy mời. Tơ arăng ƀu nao. Hơwăt arăng ƀu nao, dua hơwăt. Kơ tlâo pŏk ñu pia nao, arăng ƀu nao anŭn, quyền ñu hmâo tơlơi dưi, hăng tơlơi geh găl. Quyền hmâo tơlơi dưi ñu brơi ƀing cơ động nao, nao pô weng tiar mă yơh. Pơ anai nao giấy mời ƀu hmâo ôh, brơi mă hơwăt, ƀu djơ̆ brơi ôh, iâu mă hơwăt, kơ ƀu nao ôh. Lĕ iâu dơ̆ng kơ ƀu nao lăm, yua hmâo hră, hiư̆m pă. Lĕ tơgŭ yơh, hiư̆m pă ñu lĕ. Chống, ñu lĕ. Chống tơ ñu, laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu iâu ƀing cơ động nao weng tiar mă čăm biêng, tăm mă mơ̆ng sang čăm biêng mơ̆ng sang ta ñu. Mơ̆ng anŭn ƀu hmâo hră mơi ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta hơnai lĕ lu mơta kơ tơlơi ñu ngă soh sat, laih dơ̆ng tơlơi rơngot hning ană tring ƀôn sang Đêga ta ră anai. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn mơi brơi ih ƀuh kơ sem lăng tơlơi yet lĕ anai, hăng tơlơi ƀing Yuan ñu, arăng chỉ trích, kơ mă bruă ƀing tổ chức nhân quyền thế giới. Kơñăm, duah sem laih pơkra mă bruă brơi anih lŏn čar Việt Nam kiăng hmâo tơlơi rơngai. Brơi Đảng Cộng sản Việt Nam brơi ñu plih kơ tơlơi phiăn. Brơi hmâo tơlơi phiăn, brơi ană mơnuih ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn ră anai grăp mơnit mông, ană plơi pla kơ ñu ur, wơ̆t ană mơ̆ng tơña Đêga ta, tŭ čang hmang kiăng hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi geh găl, lŏn ala ta pô, kiă kriê ta pô. Tơ ñu kar kaĭ mơ̆n, kiăng hăng tơlơi geh găl tơ ñu pô, hăng kiă kriê tơ ñu pô, ƀu hmâo tơlơi pŭk tơ pô. Yua anŭn ră anai, brơi ană ƀôn sang tơm răng, mơ̆ng anai pơ anăp, ƀơi lŏn čar Việt Nam hơnai ñu plư lu, ñit ñu hơnai ƀing đaŏ mŭt tơpul Yuan git gai, laih dơ̆ng ñu jăm thưr, tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ta kơ sem lăng, hmâo tơlơi rŭng răng. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ hiăp dơ̆ng biă. Thành viên của Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc, chính quyền Việt Nam phải chấm dứt việc sử dụng một cách có hệ thống các luật hạn chế mơ hồ như Điều 117 của Bộ Luật Hình sự để bắt bỏ tù những nhà hoạt động như Nguyễn Hoàng Nam chỉ vì lên tiếng trên mạng. Đây là lần thứ hai ông Nguyễn Hoàng Nam, 41 tuổi, bị kết án tù vì các hoạt động đấu tranh đòi tự do tôn giáo và quyền con người. Hồi tháng 2 năm 2018, ông bị tuyên án 4 năm tù giam cùng với năm đồng đạo Phật giáo Hòa Hảo độc lập khác với cáo buộc gây rối trật tự và chống người thi hành công vụ. Phật giáo Hòa Hảo độc lập cùng với các nhóm độc lập khác như Cao Đài Chân Truyền và nhiều nhóm Tin Lành độc lập thường bị Yua anŭn tơlơi anai lu mơta hơnai lĕ djăp kơ pô đaŏ Phật giáo Hòa Hảo Tin Lành djăp ñit ñu hơnai lĕ kơ plơi hmâo Tin Lành lĕ ƀu mŭt tơma ƀu ký kết ôh hăng tơ ñu, ñu giám sát kiă kriê chặt chẽ anŭn yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆ tơlơi anai. Đa lĕ ƀuh ta dŏ anai arăng ngă sat ta, ta mŭt đaŏ hĭ kơ pôl ñu wĕ. Đa lĕ ƀuh ta anai ƀu hmâo tơlơi tơnap, ƀu hmâo sang jơnum, ta mŭt sang jơnum ñu hmâo sang jơnum. Ƀơi anŭn yơh ta lĕ luh tơ ñu lu ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơdah ih yua ih đaŏ ñu lĕ ih wai ih tơlơi đaŏ. Tơdah ih ƀu hmâo đaŏ kơ̆t ñu wai ih. Ñu wai ih yua ih djă điện thoại, yua ih lăng Facebook, ƀôdah yua ih nhắn tin ih dih, ƀôdah ih chia sẻ thông tin arăng, ƀôdah thông tin gơ̆t, thông tin lŏn ala, thông tin ƀơ̆ng ngăn, ƀôdah thông tin tơlơi kơnuk kơna mă rơdêh yua thông, ăt ñu mă ih mă ih. Anŭn ană ƀôn sang ta brơi kơ ih thâo pơñen, răng pơklă, thâo pơƀuh. Mơdư̆ hăng tơlơi anăm rŭng răng sa mơta kơ tơlơi ñu mrô sa ƀing ih khŏm pơkơdơ̆ng. Anăm lĕ luh tơ ñu plư ñu phuĭ ôh. Anŭn ih kơ anăm mơi ruă ruê laih hlâo ƀing ih khŏm thâo tơlơi phiăn hiến pháp ñu pô, ñu ƀu dưi ngă kơ ih ôh. Tơdah ñu ngă kơ ih ñu soh tơlơi phiăn. Brơi ñu ngă soh tơlơi phiăn anŭn kah arăng thâo xét xử tơ ñu. Thâo kơñăm mă bruă mơ̆. Hă anai lĕ tơkai tơngan ƀing tơpul ñu mă bruă. Mŭt tơma hrăm hăng anih lŏn čar tơpơngư ta laih. Lĕ lu čar mơkăn dơ̆ng, lu tơpul pơkŏn ăt hmâo mă rơmut laih ră anai. Anŭn ih kơsem lăng kơ tơlơi truh pơ anăp. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ih kơsem lăng ƀiă mơnit hlâo mơ̆ng čih mông. Trào biểu tình chống Trung Quốc xâm phạm chủ quyền biển đảo của Việt Nam từ năm 2011 và nhiều hoạt động phản đối vi phạm quyền con người và quyền dân sự ở Việt Nam. Ông cũng tích cực trợ giúp dân oan và những người yếu thế, nhiều lần cất lên tiếng nói bênh vực cho họ. Ƀuh yơh, lu mơnuih ñu mă tơkrư̆ ră anai hiư̆m pă, ƀing nao ur krao, pơkơdơ̆ng kơnuk kơna Trung Quốc mă guai ia, lĕ mă tơnao ia anai dih hiư̆m pă, ñu mă krư̆ mơ̆ ƀing anŭn. Hiư̆m pă lĕ, pưn ur kiăng hmâo lợi cho lŏn ala quốc gia, samơ̆ ñu hiư̆m pă, ñu lĕ ƀu dưi ur krao ôh, kơnơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp ƀah mơ̆ng ataih đôč. Yua anŭn anai, mông anai mơi bơni abih bang met wa ih ƀôn sang hŏk mơak, mơi ih ƀing ih kơsem lăng, kơ mơi mơdah tơlơi Jrai New Free, mơdah grăp hrơi mông. Ană ƀôn sang kơsem lăng kơ tơlơi rŭng răng lŏn ala kơnuk kơna kơđang sang Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp prŏng hloh. Brơi grăp lăng tơlơi ñu rŭng tlưh tơ ñu pô. Bơni abih bang.